Kami sekarang berada di dalam perjalanan mau ke Lampung, mengikuti tur tim Panca. Mau tahu selanjutnya? Saksikan terus di Enda Studio. Terima kasih. Salam.